Пластмасс курым. Лачак тиде материал пытартыш жапыште ик эн йодмашан лийын. Кызыт майке пакет чыла гаяк кевытыште уло, а тушко нуным пакетым ыштен лукшо цех гыч кондат. Предприятийыште ик суткаште 30 000 наре пакетым ыштен луктыт. Тиде пашам мемнан съемочный группына эскерен. Майке пакетым ыштен лукшо предприятий Медведево районышто верланен. Тыште улыжат 12 еҥ пашам ышта. Туге гынат ик суткаште 30 000 наре пакетым луктын кертыт. А чылажат теве тиде экструдер лӱман машинаште тӱҥалеш. Бункерыш гранулым оптат. 263 градус шокшышто тудо шула. Шуко тӱрлӧ процесс, мутлан, кугу давленийым ыштыме да яндар южым пуымо деч вара ямде пакет лектеш. Пӧртшӧ цилиндр ямде изделийым ик кугу бобиныш пӱтыра. Тыге лектеш. Пакетын тӱҥалтышыже да мучашыже уке. Садлан тудым пӱчкедаш кӱлеш. Производствышто чылажат автоматика йӧн полшымо дене ышталтеш. Тидыже пашам чот куштылемда. Оборудованийым Рязань олаште налына. Тудын дене пашам ышташ ондак шке тунемынна, вара молыштым туныктенна. Тиде производство мо дене сай? Тыште нимогай отход уке. Мутлан, 100 пакет гыч кокытшо брак лийын. Ме тудым огына кудалте, огына йӱлалте. Волжск оласе предприятийышке наҥгаен, тудым тыгыдемдена да гранул дене пырля бункерыш колтена. А молан лач пакетым лукшо цехым почаш шонымаш лектын? Кызытеш бизнесын тиде направленийыштыже республикыште иктат ок ыште. Ме икымше лийынна. Маечке манме пакет-влакымат тиде схеме почешак ыштат. Тидлан лачак ош але вес тӱсан чиям ешарат. Майке пакетыште сӱретым але текстым возаш кӱлеш гын, тунам бункерышке гранул дене пырля тыгак лӱмын чиям ешарат. Сӱретым тыгак машина печатлен луктеш. Тиде цехыште икмыняр трафаретым кучылтыт. Вес семын эше флексоформо маныт. Тудым кажне йодшо предприятийлан келшышым ыштат. Шукыж годым пакетыш иктаж-могай кевытын лӱмжым але тыглай «Спасибо за покупку» манын возат. Кажне тӱсым посна печатлат. Тидын годым кӱшыч шокшо юж пуа, тыге чия вигак кошка. Ямде сӱретан пакет-влак тыгак кугу бобиныш пӱтыралтыт. Тушеч лекмеке пакетым тӱшкалан шелыт. Кажнышкыже 100 пакет пура да кылым пӱчкаш колтат. Тидымат трафарет да лӱмын келыштарыме машина полшымо дене ыштат. Паша неле огыл. Ме пакет-влакым ойыркален оптена. Вара лӱмын аппаратыште пакет кылым пӱчкын луктына. 1 000, 2000, южгунам 4000 пакетым ӱмбала оптен мешакыш пыштена. Тиде предприятийыште майке пакетым ышташ ӱмаште кеҥежым тӱҥалыныт. Ик ий утла жапыште моткоч шуко йодмаш пурен да ончыкыжымат пураш тӱҥалеш. Садлан тыште станок-влак ик шагатланат огыт шогал. А мутлан тудым чараш гын, угыч пашаш колташлан 2 шагат жап ырыктыман. Сандене пашаеҥ-влак кок смене дене ыштат. Кажне кечын тӱжем дене пакетым республикысе кевытлашке, оласе супермаркетлаш да тыгак чыве шылым лукшо предприятийлашке колтат. Кугешнен каласаш лиеш, тиде цехын ыштен лукмо сатуж дене Марий Элыште веле огыл, пошкудо Угарман кундемыште да Чуваший республикыштат пайдаланат. Телерадиохолдинг на Патриаршей приглашает жителей республики к участию в поэтическом конкурсе «Осеннее вдохновение». Автор лучшего стихотворения будет удостоен денежного приза в 20 тысяч рублей. Обладатели второй и третьей премии получат по 10 тысяч рублей. В конкурсе может принять участие каждый житель Республики Марий Эл. Прием конкурсных работ до 1 ноября. Подведение итогов конкурса 4 ноября. Ваши стихи отправляйте по электронной почте 12@tvregion12.ru. Все конкурсные работы будут опубликованы на сайте телеканала «Регион 12» www.tvregion12.ru. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.